Ministry of Health megu Dr. Diana Twine tika kartiki lok ne tuo Ebola tiko poro Uganda imobende choka kaka en pat to wo manya ma bir ka lok corona nyuto me COVID-19 watching viral infections in monkeypox COVID-19 Ebola be fungor ngono no tini Congo komberido o chok bot wa ngara chel matik mo ga piari o ngwen o to la wo manya ni Ebola ni la wo o chake kong ni Ebola tie social media o charo mako match notice mono karo ni gimope geno weka kwa confirming no la chien ni Ebola tie wane ana kichwalo notice for an agent press conference ma inero minister tino biro waje dano momogati ni gi regretting mi waje dano ni Ebola mukati tikanen matek muwende district gima kino ngare mama kino tikituo kikelo yarnir me ario idiwone rupenye kiwachi nyiro to and symptoms nyola nyot me come ne Dr. Diana Twine be wachi ne kenyo re me come kidong ma unye ne let no gotwal re mene no tikate ki wae mera kom symptoms pa Ebola ke come pa of course wachi no tika ono kor tika rem come remo bode imunye koma gwar kono gena ngo tika diarrhea ie tika gena he has a bit tika passing out chilo mogoni chi ki kwanyo ki biro ki kero oyat kumber mo logone ki isolating dana bichel magu ber kangere ingere ento gen marach ki Ebola ema kero che waji dani ni covid kero mo lari ko ki oxygen ko romo beru tie on a balance of probability kiri ke yele mengene gwak wo beru pe olokong machine ko we tet oxygen rom beru tie pe mero yamo mi konyi entro Ebola matuke mak mede ni rap chino inita kelu luor mate pat jome yoro compare go waje ki dano kit me gwa na kit me COVID-19 ge waje no social distance all work chi o pe good ching dano me Ebola ko dong gen maneno man nok both World Health Organization representative mati Uganda o waje merni gen dano mi roti matek ayeni infectious areas mir ki avoid dano miro luok chingi as much as they can kedika ini chiara chiron eni ma ana ya chiaro ni kay dugo mir nene luok chinyo because transmission patuo matio en tuo mamako karo ke chingi chiaro biro ki chilu chalo pa Ebola gini wachine tuo marom biro chalo luok chilu infection ini mako gimoni ngar mono mako inoni transmitting o dong la chielo no mir gwake luok chi pe bet kamako pi ma ake kum ngarmani atura because infections romo bere karo ke kenyo chi noni gitika laying strategies ento gen ma o wajani I Congo gen gitemo vaccination mi patuo mi eni yara gwera mi gwer ni wek dano nen ngo gi controlling tuo eni tika konyo dano dwako ker ne piny food picking ka Roma changone ni Roma jokne PM Congo has been one of the hotspots of Ebola mwaka Ebola ma wano noni ake Congo and this time round kiteka wani Ebola anymore tikwere kiloni the Sudan Sudan variant so kono ake Sudan kono ake kwe this time do la wiyo yango ngeni Ebola wen ake Congo man ina ko kemo kemo daken donc ati Sudan ati luoro ema ada dai ni wano choke Sudan ba wa choki ka wen wa choki go wa choki jemi wen pa to be ba lego mera ne do ba do konwa pian to me boda nyane dak tek be dak speed roma ki COVID-19 era endak awaro ne dak teme o yoro twal era wa lego mera ne dan me tinen wa wen ku mete ki gwake ka gitwero